Таштып аймаандағы Пиҷе-Хул аалдағы пасталығ школада Олег Мамышев ОБЖ уроктарын апарча. Олғаннарны кӱннің таңда учурапчатхан ол-пу киректерде посты хайди орта тудынарға ӱгретче. Оолағас-хызыҷахтарның хазии паза чуртазы хорғыс чох поларына ӱгредіг программазында кӧп тус кӧріл парған. Отнаң тузаланар, чолны кизер паза суғ хазында посты тудынар сурығларға улуғ хайығ салылча. Кӱскӱде суғ наа ла тооп пастапса паза часхыда пус хайыл сыхса, профилактика тоғызы уламох тыыпча. Мында ӱгретчі аймах-пасха оңдайлар тузаланча. Андағларның пірсі — мультфильмнер. Оларның матырлары сын чуртаста полчатхан киректерде кӧзіділчелер. Мин пу мультикті кӧргем, анда мамонтёнок чоотны сунҷа парған, аның пус алтынза анда чӧрген, мамазын чоо испеен, и пус алтынза кір парған. Пиҷе-Холдаң ырах ниместе, Пӧзік Хас алтында, Таштып суғ ахча. Уроктың ікінҷі чардығын ӱгретчі аның хазында иртірерге чаратхан. Прай нимені кӧзідіп, чарыда чоохтааны олғаннарның сағызында хаҷанға даа халар. 2015 чылда Асхыс аймаанда ікі сай пол парған. Пірсі палыхтығ суғда, анда ипчі кізі том суғны пусча кисче тіп, хуҷахтағы палазын тӱзірібізіп, порлых тур салған. Паза пірсі Тӧӧ суғда полған. Оолағас чылып, пус алтынзар чӧрібіскен. Хада ойнаан палалар ағаа полыс полбааннар. Піс ам пілзес, что пус хыринда ойнирға чарабас. Пус хайылза, піс суғ алтынзар кір парарбыс. Тынағ кӱннері тузында иҷе-пабалар пала хайда паза нименең айғасчатханын хайығда тударға киректер. Ӱгретчілер школада чыылығ иртіріп, аны прайзына чарыда чоохтапчалар. И пу тоғыс пістің должен иртірерге иҷе-пабаның хада, школада ла нимес, ол ниме иртірер должен, а родительлер тоже палаларының ӱчӱн кӧрерге паза ответственный поларға киректер.